Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Ԥхынҷкәын 10 рзы 2017 шықәса аԥхынра азы аӡхыҵра иахҟьаны аԥхасҭа зауз ауааԥсыра ироураны иҟоу аԥара ахәҭак рызшәара иалагеит. Уаанӡа 2017 шықәсала аҵареи рашәареи инанҳәо имзақәа рзы аӡы зҵалаз ауааԥсыра рарзаҳалқәа рыҭҵааразы ҳазну ашықәс лаҵарамза 2 рзы аиҳабыра рҟны акомиссиа ҷыда аԥҵан. Акомиссиа ахәшьарала 400 нхарҭа инареиҳаны аԥхасҭа рыҭан. Аԥсабаратә рыцҳара ааха знаҭаз ауааԥсыра атәыла ахада ирезервтә фонд аҟынтәи 7 миллион мааҭ рзоужьын. Аԥсны аиҳабыра апресс-маҵзура аҟнытә адырра злаҟарҵаз ала, ирзыршәараны иҟоу ахьтә 18% аӡхыҵра ааха знаҭаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡаларҭақәа рахь ишьҭхоит ҳазну ашықәс ԥхынҷкәын 30-нӡа. Иаанхаз аԥара рзыршәоит 2019 шықәсазы. Аԥсны Жәлар Реизара аделегациа алахәуп Урыстәыла Афедералтә Еизара Афедерациа ахеилак аԥҵоижьҭеи 25 шықәса аҵра иазку аныҳәа азгәаҭара. Аделегациа анапхгара азеиуеит Аԥсны Жәлар Реизареи Урыстәыла Афедералтә Еизара Афедерациа ахеилаки русеицзуразы акомиссиа аӡхантәаҩы, атәылахьчара амилаҭтә шәарҭадареи рзы аилак ахантәаҩы Илиа Гәыниа. Аныҳәатә программа ҳәа акәу ирҭагӡаны атәылахьчареи ашәарҭадареи рзы Афедерациа ахеилак аилак ахантәаҩы Виктор Бондарев Аԥснытәи Бондарев атәыла аделегациа злахәыз аусутә еиԥылара мҩаԥигеит. Аиԥылара иалахәыз алацәажәеит аԥхьаҟатәи русеицура азҵаатәқәа. Уаанӡа Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Урыстәылатәи Афедерациа Афедералтә Еизара Афедерациа ахеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенко илыдиныҳәалеит Афедерациа ахеилак 25 шықәса ахыҵра. 25 шықәса раахыс Афедерациа ахеилак иаӡбоит Урыстәылатәи Афедерациа асоциал-економикатә ҿиара, жәларбжьаратәи аусеицура арӷәӷәареи арҿиареи раҳасабтәқәа. Иаԥшьнагоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа змоу зымҽхак ҭбаау жәларбжьаратәи афорумқәа жәпакы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Изеиԥшроузеи сынтәа ҳтәылаҿы амандарина аҽаҩра? Ишԥамҩаԥысуеи уи аингалара? Иҟоума аҭираҿы ауадаҩрақәа? Иҟоума Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы аҳазылхра? Абарҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Ҵыԥх амармалташьтә ԥҭа ацитрус шәырқәа ирнаҭаз аԥхасҭа иахҟьаны аҽаҩра акырӡа имаҷын. Ҳтәылаҿы имҩаԥган уи иаҿагыланы ақәԥаразы аусмҩаԥгатәқәа. Урҭ ирыбзоураны ацитрус шәырқәа раалыҵ еиқәырхоуп, аҽаҩрагьы бзиоуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа министр излаанацҳауа ала, ари аарыхратә шықәсазы аҽаҩра наӡоит 30 000 тонна рҟынӡа. Нас ишԥамҩаԥысуеи амандарина аҭира ҳтәылаҿы? Гарик Саикьан 10 шықәса иреиҳауп амандарина аарыхра инапы алакуижьҭеи. Қьырала дықәаарыхуеит 18 гектар адгьыл. Сынтәа иҽаҩра бзиоуп, 120 тонна рҟынӡа инаӡоит. Аха аусҭгылаҩ излеиҳәо ала, макьаназы аахәаҩцәа маҷуп. Аахәаҩцәа ирыдыргало ахәгьы бжеиҳан изақәшаҳаҭхом. Собрано у нас стоит почти 20-25 тонн. В ангаре в ящиках стоит. Нету никакой продажи. Вот, а в этом году очень слабо, очень слабо. Можно сказать, за 10 дней один-два газеля заезжает в ангар. И то спрашивают, уходят. То цена не устраивает. Ну, не говорят ни в чём. Цена идёт от 20 до 25 рублей. Это средний с отборным. А мелкий идёт где-то от 8 до 10 рублей. Вот такие цены. Ну, каждый как будет договариваться с клиентом. Аҟәа араионқәа Гәымсҭатәи амассив ҳәа изышьҭоуи, насгьы Ачадара рынхаҩцәа шамахамзар амандарина рзеиҭаҳауп. Иҟоуп иҿызххьоугьы, иҟоуп уи иахьымӡацгьы. Абжеиҳараҩык раалыҵ рымҭиӡац, ахә иацлозар ҳәа иԥшуп. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы акәзар, амандарина аахәаны изҭиуеи, уи аазрыхуа анхацәеи аимадара рыбжьоуп. Шамахамзар, аџьармыкьаҿы анхацәа ирҭиуа амандарина ахәи егьырҭ аахәаҩцәа рыхәи еиҟароуп, убри азы анхацәа раалыҵ ааганы араҟа ирҭиуеит. Ус иҟоуижьҭеи акрааҵуеит. Ҳиашьыкқәа ҭацәуп, изҭацәу ҳәа азҵаара ҟашәҵозар, анхацәа ахә маҷ ршьоит, иргәаԥхаӡом, иааргаӡом. Абри аҩыза амандарина абыржәы иахьа иаԥсоуп 10 мааҭк, абри 15 мааҭ. Абри аҩыза 5 мааҭк. Анхаҩы иџьабаа цәгьоуп, ари ахәшәтәра аԥара ицәагеит, аҿыхра аԥара ицәагоит, 5 мааҭки 10 мааҭки имандарина аниҭи, иуал иагеит, иҭаацәа изныҟәымго даанхоит азы ахә ргәаԥхом, иахьа иҟамзар уаҵәы иҟалоит ҳәа игәыӷны амандарина ааргаӡом. Аӡәы 11 иҳазтәеит рҳәоит, аӡәы фура дуқәа зынӡа ааба ҳирышьҭуеит, уажә ҳара ҳҩызцәа Толкачагьы ҳаседруа шыҟарҵо ижәдыруоуп, 15 мааҭ иҳазтәоуп. Уажәааигәа имҩаԥысыз апарламент асессиа аилатәараҿы Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа иҳәеит, анхаҩы иаалыҵ аԥсуа-аурыс ҳәаа ианахиго, кьылак амандарина азы 200 аҳаза ишышьақәнаргыло 11 мааҭ аԥара. Убри аан арҭ аԥарақәа ҳреспублика абиуџьет ишаламло атәы. Аԥсны аҳаӡылхратә еилакаҿы Жәлар Реизара адепутат ииҳәаз аҭак ҟаҵо, инаҵшьны иазгәарҭеит аԥсуаа рганахьала аҳаӡылхра ыҟамижьҭеи аашықәса шҵуа. Иахьазы ацитрус шәырқәа Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаа ахыгара абаџьда имҩаԥысуеит. Ашәахтә ҳасабала иҟоуп ахәԥса аҟынтәи 0,1% иҟароу аҳазылхратә еизгара. Аԥсны аҳәынҭқарра аҳазылхратә еилакы иалнаго аҳазатә еизгара ишеиԥшу Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет иалалоит. Аԥсуа аарыхыҩцәа рҟынтә еиҳараҩык Урыстәыла Афедерациа аконтрагентцәеи дареи аконтракттә хыдҵақәа здым ауаҩытәыҩсатә хаҿқәа ахьакәу иахҟьаны, адәныҟатәи аекономикатә усура алахәылаҩцәа ацитрустә шәырқәа Аԥсны аҳәынҭқарра иахыргоит ибжьаҵоу аиқәшаҳаҭра иҭагӡаны. Ҳгәаанагарала, Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы иарбоу Урыстәыла Афедерациахь ацитрусқәа рҭагаларазы иҟоу 11 мааҭ иҟароу ашәахтә иалоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет иалалараны иҟоу аҳазатә шәахтәқәа ирыдҳәалам акомплекстә маҵзурақәа рзы ашәахтәқәа. Иаҳҳәап, атоварқәа аҳәаа рахыгаразы акоммерциатә наплакы маҵзурақәа рзы ашәахтә, аброкертә маҵзурақәа рзы ашәахтә, Урыстәыла Афедерациа атәыла аҩнуҵҟатәи ашәахтәқәа. Урыстәылаҟа документта ииоугар алшоит 50 кьыла амандарина. Иахьазы Аԥсны амандарина аазрыхуа анхацәа рзы ршәыр ахьырҭиуа аҭыԥ рхала иалырхуеит. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу анаплакы Абхазпродэкспорт акәзар, есыҽны аус ауеит. Араҟа ацитрус шәырқәа рыдыркылоит, амандарина акәзар, ибзиоу аалыҵ 20 мааҭ инаркны, 25 мааҭ ҳәа ирыдыркылоит. Иҟанаҵаз аԥара жәамш рыла анхацәа рнапы иадыркуеит. Имаҷума, ирацәоума амандарина ҭазгало анхаҩцәа, хықәкыс ирымоуп ашықәс ҿыц ҟалаанӡа ицеины рџьабаа ахәԥса аиура. Урыстәылатәи аџьармыкьаҿ Аԥснытәи амандарина акәзар, еснагь иззыԥшу, изызҵаауа шәырхкуп. Амандарина ахә есыҽны аҽаԥсахуеит. Иахьа иҟоу уаҵәы иҟаӡам. Сынтәа еиҳа ахә маҷхазар, иҟалап амандарина аҽаҩра ахьбеиахаз акәзар изыхҟьаз. Агәыӷра ыҟоуп ашықәс ҿыц аламҭалаз амандарина ахә шьҭыҵып ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. 75 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит амилаҭ хақәиҭратә қәԥареи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи рветеран, Леон иорден занашьоу Аԥсны апатриот ду Еҭери Расим-иԥҳа Буиук-оглы. Аԥҳәызба гәымшәа, еснагь аиашара иашьҭаз, зажәеи зуси еиқәшәоз апатриот ду, абас илыхцәажәеит Еҭери Буиук-оглы дыздыруаз зегьы. Еҭери Расим-иԥҳа данқәыԥшыз инаркны амилаҭ хақәиҭратә қәԥара далахәын. Еснагь аԥсуаа имҩаԥыргоз амитингқәа рҿы дықәгыланы лгәаанагарақәа лҳәон. Агәра лгон Аԥсны аиашара аҳра ауа ишыҟало азы. Еҭери Буиук-оглы лҭоурых ӷәӷәоуп. Лцәаҩагьы џьбаран, афырԥҳәызбара здырҳәаҵәҟьа аалырԥшхьан, 90 шықәса азыҳәан ишәгәалашәоит, ашьаарҵәыратә хҭысқәа раан аиҿагылара бааԥс аныҟала, алӡга бџьарла рҽеиҵарпапа ақырҭуа бандақәа арахь иандәықәла, Аҟәаҟа иандәықәла, иаразнак ажәлар ааизыҩҩын уа аҿагылара еиҿыркааит. Аха аҿагылара егьакуп, егьыҩбоуп. Ара иаҭаххеит абџьар, араҟа ахысшьа здыруаз даҭаххеит, ара абылтәы зҭаз амашьынақәа рыла иамуӡар ацҳа ԥаажәоит ҳәа ус ала агәҭакы аазырԥшыз ҟалеит. Убырҭ зегьы-зегьы еиҿызкаауаз гәыԥҩык ыҟамыз, иарбан усзаалак еиҿкаара аҭахуп. Убырҭ ргәы шьҭызхыз, агәеицҳафырра рызцәырызгаз дреиуан лара. Анахьынтә Тҟәарчалынтәи аҷкәынцәа аауан, ара Очамчыраа рҽеизыргеит, аха лара ҳаит аҳаҳаи ҳәа ажәытә ҳҭоурых аҿы ишдыру еиԥш, афрыҳәсара аазырԥшуаз иҟамыз ус еиԥш ахаҭарақәа, убырҭ дыруаӡәкны дгылеит. 90-тәи ашықәсқәа рзы Қырҭтәылеи Аԥсни рыбжьара аполитикатә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩхеит. Аидысларақәа хымԥада ишыҟалоз ҳажәлар ибзианы еилыркаауан. 1989 ииуль мзазы Аҟәа хыԥхьаӡара рацәала ауаа алархәны ақырҭқәа имҩаԥыргоз амитинг рхалархәразы Гал араион аҟынтә иаауаз аԥсуаа рҿагылеит Аалӡга аӡиас иху ацҳаҿы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Еҭери Боиук-оглы. Лара усҟантәи аамҭазы аус луан Очамчыратәи автотранспорттә наплак аҿы. Илылшеит уаантәи абылтәы мҩанызгоз автомашьына арахь аагара. Амашьына ацҳа иқәгаланы амца ацрарҵеит. Еҭери аҭак аҟны даан, аҭак аҟны амашьына ду лырхьит, абензин азна ҭалҭәеит, лара азаправка аҟны аус луан аҭак аҟны. Азна ҭалҭәан, Толик Хьиба ҳәа дыҟан рыцҳа, Толик Хьиба длақәлыртәан, еиманы абра ацҳаҟны иааит. Ацҳаҟны иахьааиз, ашьҭахьтәи аход ҟаҵаны, изышәҭахузеи, ацҳа агәҭаҟынӡа инеиган, абра амца ацраиҵеит. Абра амца ацраиҵан, убыс иаанаҳкылеит аҽны, шьыбжьонхахьан. Еҭери Буиук-оглы дреиуан жәлар рфорум аидгылара активла иалахәыз апатриотцәа. Еҭери Расим-иԥҳа иаалырҟьаны лыԥсҭазаара лалҵра лҩызцәа рзы акыр ицәыӡ дууп. Абра Очамчыра араион аҟны иҟаз ақәԥароума, аимакоума, аимак аиҿак иҟаз зегьы-зегь лара даԥсыуа цқьаны абас дахагылан. Аӡәыҳәан ззырҳәоз. Қыҭак ирыԥсоу аԥҳәызба ҳәа ззырҳәоз лакәын. Даара иахьа Аԥсны уаҳа дназҭахым ауаҩы дҳагхеит. Акрыздыруаз, акрызбахьаз, аилкаа змаз, ачҳара змаз. Еҭери Буиук-оглы далахәын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Уаҟа иаалырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы иланашьоуп Леон иорден. Ҳа ҳамчи дара рымчи еиԥшым, аха сара сахьынӡахәаԥшуа ала, аиааира ҳа иаҳтәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сгәы сажьозар акәхап, аха сара убыс сгәы иаанагоит. Иагьа ԥсыуа заҵәык дынхаргьы аӡәы заҵәык, убри иԥсынтәылан иҭип ҳәа сыҟам сара. Иааз дышсасыз идыруазароуп, дахьаазгьы дцароуп. Уаҳа ԥсыхәа илаҳамаӡам. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаҩытәыҩса изинқәа рзы зегьы исырзеиԥшу адекларациа рыдыркылеижьҭеи сынтәа 70 шықәса ҵуеит. Иара аҭоурыхтә ҵакы иалацәажәеит иахьа Аԥсны ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы иану аусбарҭаҿы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ауаҩытәыҩса изинқәа зегьы еицырзеиԥшу адекларациа ахәҭакахьала иҳәоит, дыздусҭазаалак ауаҩытәыҩса дҭаацәара иалахәу иаҳаҭыри иара иузаҟәымҭхәа иамоу изинқәеи ахақәиҭреи аиашареи адунеи жәларбжьаратәи аҭынчра азхаҵароуп ҳәа. Аԥсны ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы иану Асида Шьаҟрыл-ԥҳа аиԥылара иалахәыз ирыдылныҳәалеит адекларациа 70 шықәса ахыҵра. Ихадоу адокумент, адунеи жәлар иқәынхоз зегьы рзы хадара зҵоу адокумент, аиубилеитә дата, аиубилеитә мшы, 70 шықәса ахыҵра. Уи адокумент ауаҩы изинқәа рыхьчара, ауаҩы изинқәа, азин хадақәа аазырԥшуа документуп. Убри иадҳәалан иахьа зегьы ишәыдысныҳәалоит абри амш. Асида Шьаҟрыл-ԥҳа убасгьы инарҭбаан далацәажәеит Аԥсны ауааԥсыра рзинқәа рыхьчара шеиҿкаау азҵаара. Илҳәеит дара рышҟа ишыдҵаало асоциалтә проблемақәа змоу, иара убасгьы атәанчахәы зауа абыргцәа, зхала ахшара зааӡо анацәа уҳәа ирацәаҩны. Дара ирылшо ала урҭ зегьы ацхыраара рзыҟарҵоит, аиҳабыра рышҟа ашәҟәқәа рышьҭуеит иҟоу апроблема иахаҵгыларц азы. Ауаҩытәыҩса изинқәа рзы адекларациа Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет 1992 шықәса рзы ибзиоуп ҳәа ахнаҳәааит. Анаҩс, 1994 шықәса рзы ирыдыркылаз ареспублика Аконституциа ҿыц аҟны адекларациа анырра ҟанаҵеит. Аҳәынҭқарра азакәан хада 11-тәи ахәҭаҷ аҿы иарбоуп Аԥсны ауаҩы изинқәа шыхьчоу атәы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Архангельск имҩаԥысуаз актәи жәларбжьаратәи акинофестиваль Arctic Open аҿы зметраж кьаҿу афильм азы иреиӷьу арежиссиор аноминациа ала даиааит аԥсуа режиссиор Инар Нарманиа. Абри азы адырра ҟанаҵоит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхаахьчареи рзы аминистрра. Инар Нарманиа акинофестиваль ахь инеигеит зметраж кьаҿу афильм «Сара исыхьӡуп Махаз». Акиносахьа ҭыхуп Миха Лакрба иновелла ала. Ари акиносахьа иара убас иалаҵоуп 2010 шықәсазы иреиӷьу зметраж кьаҿу афильм ҳәа. Урыстәылатәи акинематографиатә ҟазара амилаҭтә академиа аекспертә хеилак аԥшьгаратә сиа. Убри инаҷыданы иара еиуеиԥшым акинофестивальқәа рҳамҭа хадақәа анаршьахьеит. Уажәы Инар Нарманиа иусумҭа ахәшьара ҳарак азҭаз Архангельсктәи акинофестиваль иалахәын Урыстәыла, Канада, Даниа, Исландиа, Финляндиа, Норвегиа, Швециа, США уҳәа атәылақәа рҿынтәи акинематографистцәа. Иааигәахоит хәыҷи-дуи зегь бзиа еицырбо аныҳәа, ашықәс ҿыц. Ирацәаҩуп уажәнатә аҽырхиара иалагахьоу ауааԥсыра. Заанаҵы иаархәоит рыҩнатә зладырԥшӡаша ахәмаргақәеи аԥсаҵлақәеи. Аҟәатәи аџьармыкьа хадаҿы аныҳәа аламҭалазтәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ашықәс ҿыц ааигәахо ианалагалак, аџьармыкьаҿ ауаа рацәахоит. Ихадоу аныҳәа аҟынӡа ҩымчыбжьа инасны ишыбжьоугьы, дара заанаҵы рыҽдырхиоит. Ашықәс ҿыц азтәи аԥсаӡ архиагақәа ахьырҭиуа адәқьанқәа уи аҟны ицхыраагӡоуп, уаҟа улаԥш иҵашәо убла хнакуеит. Ԥшшәы рацәала еилаԥсоу ахәмаргақәа рҟынтәи иарбану еиҳа ауааԥсыра иалырхуа ҳзеиҭарҳәеит аҭиҩцәа. Сынтәа еиҳа иалырхуеит абри аԥштәы, нас ацәыхәа, аҟаԥшь. Егьыс аиолка зеиԥшроу еиԥшуп изалырхуа аигрушкақәа. Асиликон атәы акәзар, аигрушкақәа иаҳа ихьанҭоу алырхуеит, егьи акәзар, иаҳа иласу алырхуеит. Ауаа рацәоуп, иааиуа рацәоуп, изҭаху рацәоуп. Заанӡа иалагеит сынтәа ахәара, ҵыԥх аасҭа иаҳа еиӷьуп сынтәа. Хәышықәса ҵуеит аус ҳауеижьҭеи абра, ҳахәқәа изыҟац, почти изыҟац еиԥш ыҟоуп, аигрушкақәа хә-мааҭк инаркны еиҳауп. Аҭиҩцәа ҿыцны ауааԥсыра ирыдыргало иреиуоуп абарҭ ижәбо ахәмаргақәа. Ахәыҷы изы аҩныҵҟа иуҭаху аҳамҭа ҭауҵәахуа иҟаҵоуп, убасгьы аԥыжәара амоуп еилаарцыруа иҟоу асаркьа иалху агьежь. Егьыс есышықәса иаархәо иреиуоуп аԥсаӡ ихыршьуа ахәмаргақәа. Убри аан иҳәатәуп амода шахынҳәуа. Сынтәа асоветтә аамҭазы иҭрыжьуаз ахәмаргақәа аҭирҭахь ицәыргоуп. Зыԥсы ҭоу аԥсаҵла акәзар, макьана иубарҭаӡам. Урҭ раахәара алшоит ԥхынҷкәын 20 нахыс. Иԥсабаратәым аԥсаҵлақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ рыхәқәа еиԥшӡам. Рышәага зеиԥшроу еиԥш ауп ахә шақәырҵо. 1500 мааҭ инаркны иалагоит. Аԥсаҵлақәа хкы-хкыла иҳамоуп, ҩ-хкыкгьы ауп. Ари иԥшӡақәоу Таиваньынтәи, Таиланд иааҳгақәаз ыҟоуп. Ахәмарга шамоу иашәҭа рҳәар, иаҳҭоит. Иаҳзеизыжәга рҳәар, ирзеизаҳгоит. Уажәы хәыҷык аамҭа иҟоуп, иҵегьы иналаԥш-аалаԥшуеит, аха уажәшьҭа хәыҷы-хәыҷла есыҽны иацло иалагеит, иаазхәо. Ирацәоуп адәқьанқәа рҟны напыла иҟаҵоу ахәмаргақәагьы. Урҭ рыхәқәа есымша иҳаракуп, изгогьы рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Аныҳәатә гәалаҟазаара иацҵауа русура иалагахьеит ашықәс ҿыц азтәи афотостудиақәа. Аныҳәа аламҭалазы ҭаацәаныла иаҭаауеит, гәаларшәагак аҳасабала урҭ ирзынхарц азы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиӡом, ҽынла ақәа ршҩы аура алшоит, аҳауа ԥхарра уахынла 5-10, ҽынла 10-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Аефир аҿ ҳаиқәшәоит минуҭқәак рашьҭахь.